«Ентвугур» удмурт рок амалэн шудӥсьёс пӧлын нырысетӥез группа. Та егитъёс 2008-тӥ арын огазеяськизы, ӵапак соос сётӥзы кутскон удмурт рок крезьгурлы. Туннэ ини шаерамы вить удмурт группаос вань: талантоесь, етӥзэсь, аспӧртэмесь. Сыӵеен возьматӥзы соос асьсэды «Гурфест» фестивальын но. Удмурт рок фестивальлэн сцена вылаз тужгес но егитэз группа «Писпу», соослы 4 толэзь, нош фанатъёссы трос ини. «Гаруда» группаез но вератэк уд кельты, таосызлэсь кырӟанъёссэс быдэс зал тодэ. Таӵе фанатъёс люканы «Гарудалы» зэм но Кылдысин юрттэ, лэся. Та удмурт фолк-метал группа луэ. Асьсэлэсь гожтэм кырӟанъёссэс сяна, удмурт фольклор кырӟанъёсты но рок амалэн быдэсто. Киосазы рок поскесъёс, барабан, электро но бас-гитараос, отын ик удмурт арган. Ми пӧртэмесь, верало соос. Соослэн арганзы ӧвӧл, милям вань, соин, наверно. Собере соос ваньзы, шуом, урам дӥсен, а ми сцена дӥсен потэмын. Тани рок шуэмысь, нылъёс но пиос туннэ шудо под сопровождением вокально-инструментального ансамбля, шудо «Анати, тон монэ туганэ». Со рок амалэн сётӥське но, со кырӟан, удмурт кырӟан ук со. Кызьы сое быдэстэ калык, азьло амалэн-а, туннэ амалэн-а, ӵуказе амалэн-а, соиз мукет. Котькуд вариантлэн луоз аслаз кылзӥськисез, мед луоз. «Гурфест» ужрадын котькудӥз кырӟась рок-группалэн аслаз шӧмыз. Кудӥз ке мерлыко кырӟанъёсты шудэ, мукетъёсыз готика амал кутэ, куинетӥосыз вашкала удмурт кырӟанъёсты выльдо. Ваньзы кельше, ваньзы кельше. Шулдыр, первый раз кылӥсько удмурт кылын, туж кельше. Интересные песни, как бы чисто такой удмуртский язык и танцы удмуртские. Видно сразу по публике, что все так как-то потанцовывают, по крайней мере, очень хорошо. Мынам ваньмыз пушкысьтым потэ кадь. Валаськод-а ни сое, мон уг валаськы. Мылкыдым но вообще, тӥни та чам потэ. Та фестиваль бӧрсьы удмурт рок крезьгурчиослэн клубзы кылдоз. Нош та фестивалез азьланяз йылоллы пӧрмытыны мылкыдзы вань. Вуонояз ужрадэ финн-угор дуннеысь но рокеръёсты ӧтьыны малпало. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.